por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos. Líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador y Redentor mío, por ser tú quien eres, y porque te amo sobre todas las cosas, me pese todo corazón haberte ofendido. Propongo enmendarme y confesarme a su tiempo. Confío en tu bondad y misericordia infinita, que me perdonarás por tu preciosa sangre, y me darás gracia para enmendarme y perseverar en tu santo amor y servicio hasta el fin de mi vida. Amén. Oración. Jesús dulcísimo, bondad suma, yo confieso que eres mi Dios, y que te he ofendido con mis enormes culpas. Mas conociendo que eres Redentor mío, me postro a tus pies, y arrepentido te pido perdón por todas mis ingratitudes, valiéndome para conseguirlo de tu preciosísima sangre, que habiendo derramado para mi remedio, está pidiendo misericordia para los pecadores. Peque, Señor, mas ya me pesa de haber agraviado a quien es digno de todo amor. Espero que me recibas en tu gracia, y con ella propongo, en lo que me quedare de vida, amarte y servirte, y no apartarme de tu santa voluntad. Primero morir que ofenderte, mi Jesús. Ten misericordia de mí. Amén. Gloriosos mártires de Cristo y abogados míos, San Cosme y San Damián, que unidos en caridad verdadera y como hermanos, más por la fe cristiana que testimoniaron en el derramamiento de su sangre, me valgo de su poderosa intercesión y le suplico, fiado en su misma santidad, me alcancen de Dios nuestro Señor, primeramente todo aquello que conduce a la gloria suya, coma para bien de mi alma y después el remedio de mis aflicciones, la paciencia que necesito en los trabajos y por el favor que solicito en esta novena de mi devoción, como en cuanto conviene para mi salud eterna. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Omnipotente Dios, autor soberano de la gracia, gloria tuya se la comunicaste en abundancia a tus fieles siervos, San Damián y San Cosme, para que arrojados al mar con las cadenas que los oprimían, en medio de las olas testificasen tus verdades y confundiesen a los gentiles, que los miraban andar libremente sobre las aguas, como por tierra firme. Premio de la confianza que les aseguraba tu favor, puesto que te complaces en las maravillas que obraste en estos santos, poniéndolos por mis intercesores, te pido me des aquello, confianza admirable que necesito para vencer mis pasiones y glorificarte con mis victorias. Asimismo, el bien que deseo cuanto fuera de tu agrado. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gozos a los santos mártires Cosme y Damián. Pues delante de Dios, abogados poderosos, sed nuestros intercesores, oh Cosme y Damián gloriosos. Al estudio consagrados, la medicina emprendiste, y los pobres socorriste, en sus males desgraciados, con milagros portentosos ahuyentaste sus dolores. Los enfermos que acudieron a vosotros en sus males, invertados, fatales, el remedio recibió, vuestro celo cuidadoso los libertó de temores. Con la señal de la cruz, curas notables hiciste, y con ellas devolviste a mil pobres la salud. Estos hechos prodigiosos trajeron honores. Vuestro nombre fue invocado con segura confianza, pues él era la esperanza del triste desconsolado que con ardor fervoroso te llamaba en sus dolores. Los gentiles les persiguieron con rabia y grande furor, mas defiende el Señor y su intento no consiguen. De tormentos horrorosos fuiste siempre vencedores. El vil
Tirano creyó acobardar vuestro celo con tormentos, pero el cielo de firmeza se revistió y con pecho valeroso despreciaste sus rigores. En el Neculio tendidos, con duras cuerdas atados, cruelmente atormentados, no exhalaste un gemido, y al tormento doloroso fuiste por Dios superiores. Al mar fuisteis arrojados, pero el Señor los libró, un ángel suyo envió, para ilesos de él sacados, y a tierra vuelto gozosos, entonaste sus lores. Pensando que el fuego haría lo que el agua no pudiera, arrojado en una hoguera, con furor y saña impla, por el cielo cuidadoso, libró de sus ardores. En vano blanco hicieron de sus dardos y saetas, sin fuerza quedaron estas, y daños no pudieron, tantos hechos milagrosos declaran vencedores. Su fervor y constancia premiada ha sido en el cielo, donde nuestro consuelo, oh médicos generosos, escucha nuestros clamores. Pues que delante de Dios vuestro ruego es poderoso, sean nuestros intercesores, oh Cosme y Damián gloriosos. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.